Hello. Abada yok man cï jɔ guai. Abada cï jɔ wei mɔdë. Wei mɔdë. Ë nhial ke bɛ̈n bei ënë wënde jɔl ado. Wei mɔdë wundï. Dɔm dhaŋ rur, dɔm dhaŋ rur. Cie yïn ye kɔc kuath bär. Wɔ ka jëlë. Wɔ jɔŋ thɔn. Jɔŋ thɔn. Adui ku wa ba dai. Ë Majur ka bï. Majur wïc jël bï bɛ̈n. Bï jël bɛ̈n. Ku para den bï jal kuac raan tuyu. Wɔ ka bï tuyu. Ë kënë acie kënë ŋö diɛɛr. Ë jai sun. Thiak ke duɔ̈r piny ni. Ë jai sun. Waji bɛ̈r piny. Man acar aɣeer dï kë man cïn ë gam. Yen ë ŋa kënë ni? Cɔl ŋa raan thïn? Acie raan lu cɔl ŋa? Cɔl Lado. Lado, ai. Lado, ku Nhial Maluɛl. Acie wën dhuk. Acie ŋin këdë, acie ŋin këdë nyin. Nhial Maluɛl. Faruk. Akon. Akon, yɛl nyin wei. Ado ke jira bele wei. Ai. Awec ë kɔc. Abek Malɔn thiin ë Guriɛ. Cï Nhial Akɔc.